Alo xin chào tất cả mọi người. Hôm nay chúng ta cùng học về các từ gia vị trong tiếng Lào nhé. ມື້ນີ້ເຮົາມາຮຽນຮູ້ກ່ຽວກັບຄຳສັບເຄື່ອງປຸງໃນພາສາຫວຽດເນາະ. Tương ớt, tương ớt, ຊອດເຜັດ hoặc nói là ຊອດໝາກເຜັດ. Tương cà, tương cà, ຊອດໝາກເລັ່ນ, ຊອດໝາກເລັ່ນ. Mắm tôm, mắm tôm, ກະປິ, ກະປິ. Nước mắm, nước mắm, ນ້ຳປາ, ນ້ຳປາ. Nước tương, nước tương, ຊີອິ້ວ, ຊີອິ້ວ. Dầu hào, dầu hào, ນ້ຳມັນຫອຍ, ນ້ຳມັນຫອຍ. Nước giấm, nước giấm, ນ້ຳສົ້ມສາຍຊູ, ນ້ຳສົ້ມສາຍຊູ. Mắm cá, mắm cá, ປາແດກ, ປາແດກ. Thịt hộp, thịt hộp, ອາຫານກະປ໋ອງ, ອາຫານກະປ໋ອງ. Dầu ăn, dầu ăn, ນ້ຳມັນພືດ, ນ້ຳມັນພືດ. Đường, đường, ນ້ຳຕານ, ນ້ຳຕານ. Bột ngọt, bột ngọt ຫຼື mì chính, mì chính, ແປ້ງນົວ, ແປ້ງນົວ. Muối, muối, ເກືອ, ເກືອ. Hạt nêm, hạt nêm, ຄະນໍ, ຄະນໍ. Bột, bột, ແປ້ງ, ແປ້ງ. Mì ly, mì ly, ໝີ່ຈອກ, ໝີ່ຈອກ. Mì gói, mì gói, ໝີ່ຫໍ່ hoặc ໝີ່ຖົງ. Phở bò, phở bò, ເຝີງົວ, ເຝີງົວ. Một thùng mì, một thùng mì, ໝີ່ແກັດໜຶ່ງ, ໝີ່ແກັດໜຶ່ງ. Sữa tươi, sữa tươi, ນົມສົດ, ນົມສົດ. Anh chị nào đang quan tâm đến quyển sách tự học tiếng Lào thì inbox em nhé. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ສົນໃຈປຶ້ມຮຽນພາສາຫວຽດດ້ວຍຕົນເອງ ສາມາດອິນບັອກຖາມໄດ້ເດີ້.